Já, Íris, til hamingju með hérna tilnefninguna. Takk hérlega. Nú þú kannski, hvað að segja, svona með svona nýrri andlitum í Já. Hlaupunum. Passar. Hvað hérna, hvernig ertu svona, þú ert svolítið að fókusa á brautölum, þú tókst gott hálfmaraþon á síðast ári. Já. Hvernig ertu að leggja upp til dæmis árið í ár, hvað ætlar að gera? Sko, árið í ár þá, svona byrjunars frá janúar og til svona mars, þá er ég í brautarhlaupunum, í mótunum inni Já. Og er að ná bætingum á brautinni og svo með árinu þá er ég alltaf að auka rauninni vegalengdina semst undir svona vorið þá fer ég 5 km og svo 10 og tek utan við að hlaup svona kannski 15 mestalagi 20 inn á milli og svo hef enda á hálfmaraþoni eins og ég gerir fyrra það hentaði mér mjög vel og þú veist svona stigvaxandi vegalengd með árinu. Já, og þú ætlar að gera það bara á þetta svona prógram í ár? Já, ég held að ég geri það bara aftur sko. Ég er hennar mér ást að mjög þægrætt síðast. Þannig að, já, ég held það alveg. Og þú, Siggi P. er að þjálfa því? Já. Hann er að blanda saman í rauninni brautarhlaupum, götulhlaupum, utanvegarhlaupum, ekki satt? Jú, passar. Já. Hvað ertu að æfa mikið í hverju viku? Það eru þetta misjandi þetta er árunum vantarlega. Já, jú, þannig að núna er ég svona kannski cirka 60 km á viku og þá er ég að taka langt hlaup hérna, helgar og þannig að tvær svona gæðingar, hræðingar á viku Já. Og inn á milli svona 10-15 km en svolítið fyrir eftir vikum líka bara hvað ég er í stuði fyrir stund tekið meir fleiri kilometra eða Já. Hvernig það sem það er. En svo kannski með árinu þegar ég auka líka kílómetrana, þú veist, þegar ég er ekki svona að keppa í að brauti eða þannig. Já, ferðið yfir 100? Ekki núna, en ég gerði það samt í sumar, þá Já. Fór ég sérst til útlanda og var hérna í sólinni, þá fór ég alveg yfir 100, sko. Já, já. Já, 100. Heyru, frábært, hérna bara til hamingju aftur og Takk. Gangi ég vel árinu. Takk hérlega.